Ba berita bukai, Dato' Petinggi Abang Zohari Mada, Sarawak dekat nurai sejarah baru dengan pengawal ngagak Siti Agi Padang Bilun bertikas dunia di Tanjung Embang. Aku ia padang bilunnya digagak dengan konsep moden, ngau teknologi moden ti uliah ngelaban padang bilun antarabangsa Kuala Lumpur KLIA Ari Gaya Langkar, penyikar serta pemeruan. Ia madah projeknya jadi Siti Ari Batang Agenda Infrastruktur Besar Negeri tu ti dekat digagak bertahun 2030. As you know, the model is based on Doha, Doha Airport. And if completed, it will be the airport in Malaysia. The runway, it has to be two runway, not one runway. This is one. The building is there, number two and uh, seamless facilities in terms of state-of-the-art IT is another. Ia berjaga bunyinya bak pengerami genap tahun Engineering Consultant Bumi Putra Sarawak ngau Anugerah Engineer 2025 di Kuching hari tiga tu tadi. Nambah kerja kuya Dato' Petinggi Abang Zohari Madah, projek besarnya berguna ke servis konsultan ngau pengelandia engineering ketegal endak boleh digagak seminat city contractor aja. And this airport is a complex and involves a lot of uh, subsidiary services that have to be embraced in the whole airport development. Because I think uh, the facilities perhaps better than KLIA because KLIA is already the old generation.